Mir sinn hei um sechste Mäerz versammelt virum Ministère fir bannenzeg Sécherheet zu zur Occasioun vum internationale Fraendag, den 8 Mäerz. An zwar war den Ausléiser dovunner war d'Ausso vun der Police, d'Frae sollen owes net méi eleng op d'Strooss goen. Dat war fir eis Ursaach genuch fir ze soen, Mir gi lo demonstréiere fir méi Sécherheet op de Lëtzebuerger Stroossen an am Lëtzebuerger Land. Mir fuerdere fir déi administrativ Police méi Kompetenzen, fir dass se kënnen duerchgräifen, fir dass se eis kënnen beschützen. Notamment fuerdere mer de Platzverweis an net dee Platzverweis vum Här Kox, un deen heen elo ufänkt ze denken, well dat ass u sech keen, dat ass just fir Leit virun engem senger privater Dier kënnen duerch d'Police ewech ze huelen. Dat ass awer net, wann en Attroupement ass vun e puer Dose Leit, déi u sech eng bedrohlech Situatioun duerstellen, wann een do muss derduerch goen, déi d'Leit upöbelen. Do verlaange mir, datt d'Police d'Kompetenz kritt, fir esou e Platzverweis auszespriechen an déi Leit kënne ewechzehuelen. Dann verlaange mer och, datt déi organiséiert Heescherei an der Stad, wou Leit ausgebeut ginn, dass se mussen de ganzen Dag dorëmmer heesche goen, verlaange mer och, dass deem en Enn gesat gëtt. Selbstverständlech muss mat deem Méi u Repressiounen muss evidenterweis och dee ganze soziale Volet ausgebaut ginn, do wou dat néideg ass. An als leschte Punkt verlaange mer och nach, wéi mer dat an eisem Wahlprogramm stoen hate vun der adr, dass de Pefferspray dierf benotzt ginn zu Lëtzebuerg. Do soll gekuckt ginn an der Europäescher Unioun, wéi sinn d'Regelen, dass mer do déi beschtméiglech Regelen aus deenen anere Länner kënnen hei zu Lëtzebuerg uwenden. Merci.